Ekdin songsaran nosto gora obo guri Issore hor. Hintu ekkan jinis nosto odo noi, siyen honodin bodola no jai ar bodolayo jedo noi. Songsarane onek hosto buk lagot pebo. Sei hostoganittun nigili ebar hono pot thedo noi. Siyanne nigili ei no pacche hosto tor jibonot lungi gini. Ar tomar poribarot dukko doja, abot bibot, osanti, ar tenga pujiye no ulai song bibot lagot peyos ni. Sei hostoganittun nigili ei no paribode dokke lageni. Hissu uttor no pas ni. Hintu sun iben. Sei hosto bukkanittun ar onek abot bipodottun nigili ebar pot age, ar uttorano age. Siyen olode pobitro Bible-ot gom hobor Jon likke 14 bak 6 adit nije Jisu iyanni guri hoye, "Mui pottan, sottogan ar jibonan," guri hoye. Ar ibeni bagara honodin bodola no jaide jinis ekkan age. Siyen murot guri babi sa, ubon bodola no jai. Probur meyegan ar tar dokkan honodin bodola no jai, ar honodin bodola jedo noi. Age jiyanne character ikkeyo jo siyanne. Ajkal jukkoloi milibatte honodin te no bodole. Nije Probu Issore mui no bodolong guri hoye. Issore tar pobitro anot honodin no bodole. Issoro sogot ami bekkun pabi ar gin gore para jat pabi. Senotte do nije Probu Jisu Kristo ei songsarot einei tar jibonan amatte dan degide. Tar jibonan harotte noi, ekmatro torte ar motte te dan dege. Issore amar pappani hari loinei, bek pappani Jisu Kristo sot bar guri di. Mui iben hobar sang, amar Issor bo jiyanne pobitro, siyanne guri amare jokke bijer guri dibo, sekkeyo honodin te bodola jedo noi. Manob jinghanit jormo ole ekdin hamakkai mora pore. Senotte ekdin hamakkai bijero dinno lagot pebong. Sei bijeran hono jone lak no peye guri no thebak, bekkunor bijer thebo. Bible-ot bijer thebode bebare onek jagat lega age. Probui sorgottun bej norgo hobor bej hoi jeye. Haron sorgo norgo hamakkai age, ar bijero dinno ekdin hamakkai ebo. Sekke tui ar mui Issoro samne bijerot puribongoi. Ar se somoyot mui sotto pagara no gocche bijer no magim, hintu tar doye sippuronagan mui magimboi. Mottun doyegan lager, Issoro rokkegan ar tattun pap hemagan lagibo. Mui ikke hongotte hodani ole atte magana mone guri paros, ar bicches no jebe, hintu hissu noi. Issore tore gom bojong hor panagan dire doge, goman baji lobe na bojongan baji lobe, siyen tor daitto. Ikke bicches no geleyo ekdin jo Issoro samne bijerot adu ubi tor pora puribogoi. Ekkan gom huji hobor ar santona hoda hoi dong. Siyen olode Issore tore hoj pai, ecche tore pap hema di loge tar doyegan. Guri juni maninei tar siyot hema magi tar sorono porojje oi, salen rokke obe. Tor goda pappani tore map di pare. Jettoman gin gore para pap odo sat tore map di pare. Ar puri belenei honde di pare. Salen ha darai? Ekmatro Jisu Kristo darai. Ami hono din pap hema hebar lak noi. Hintu Jisur pijendi juni gele te amar bek pappani dagi thoi de. Tar doyer darai amar bicchechan doi mukti pebong. Ar siyen hono manobe gocche ham noi. Issoro ham ar bana tar dan dena darai. Sorgogan tui hamei guri paribe, hintu hini no paribe. Hospanaganot Issor bodola no jai. Issore tore hoj pai. Gumot potte amar babonat begottun iben bej dol babona oi pare. Siyen olode Issore more hoj paide siyen hobor panagan ar more map dide guri babonagan. Hintu ami tare pana usit. Bego sejot mukto pottan ebo bodola no jai. Onek bojor poreyo mukto pottan ebo se se pottan age. Jisu Jisu hoye, "Mui pottan, sottogan ar jibonan. Mor darai no ole hono jon Babo sidu jei no paribak." Probu ar mukto pottan bodola no jai, hintu sei mukto pottan ar Probure pebatte tui bodole ja poribo. Bijoro dinot Issoro rokkegan pebatte jai jugol oj. Issore ashirbad.